Бай-Тайга кожууннуң Кара-Хөл сумузу долгандыр-ла оът-сиген, чечек-чимис үнген, арга-арыглыг болгаш хөй кезиинде инек бүрүлүг ыяштарлыг, бедик тайгаларлыг, кара ногаан эзим-биле хүрээленген магаданчыг оран. Бо-ла арга-арыг тайга-сынның эдээн дургаар, Тывада ыдыктыг болгаш төөгүлүг хөлдерниң бирээзи Кара-Хөлден эгезин алган Алаш хем ырлап бадып чыдар. Тыва чоннуң тоолчургу чугааларында, ооң иштинде чогаалчы Виктор Саган-оолдуң чечен чугаалар чыындызында «Хемчик биле Алаш» деп бижээн легендаже кирген онзагай төөгүлүг Кара-Хөл Бай-Тайга кожууннуң Кара-Хөл сумузундан 40 хире километр черде чыдар. Мында чоннуң дыштанып өөренгени турбазаның чайгы сезонну ажыттынары шала эрте-даа болза, аалчылар черле үзүлбес. Ам Хомушку Маадыр Делгер-оочу дээр ачамны, авамны ам Хомушку Барыгмаа Санчаң-ооловна дээр. Ам бо хөлдүң бо бажынга чурттап турган бис ийин, шуут дуу бажынга. Ийе, мен ам орта өскен, төрүттүнген кижи-дир мен. Оозун тайылбырлап чоруур улус-тур бис. Чаанда бистиң чурттап чораан черлеривис ол-дур. Кырган-аваңарның чурту бо-дур, ам бо хөлдү көргүзүп, кырган-авазының чуртун көргүзүп келген улустуң улуг сорулгавыс ол. Кара-Хөлдүң бажында ам тоолчургу чугаалаар дээрге, Кара-Хөл бажында Кара-Чода деп чер бар. Бо Кара-Чоданың кызы-дыр бо, аңаа өскен, төрээн. Тываның девискээринде Сүт-Хөл, Чагытай, Азас, Төре-Хөл болгаш Тере-Хөл-биле бир дөмей балык байлаа, муң чок элбек, тоолдуг чараш чурумалдыг хөлдерге база Кара-Хөл хамааржыр. Ам кырган-авамның чурттап чораан черинге оваа дагылгазы, даспыга кээп чораан бис. Даспыга оваа дагылгазынга келгештиң, майгыннар тигер, чеге бир дугаар чер алгаш, оон соонда харын хой-хай дорт-даарт-ла шаңнаткаштың, улаштыр чорткаш, ачамның өскен-төрээн черинге чордувус ийин. Чөлчү деп черге, Чөлчү бажындан бээр агаарлааш, оон улаштыр ам бо авамның төрээн черинде Кара-Хөл бажын сонуургап, Кара-Хөл үжүнде дыштанып келдивис, ажы-төлүвүс-биле кады. Алды ажы-төлдүң, 80 ажыг уйнуктарның кырган-авазы, кырган-ачазы болган өгбелер Александр база Чечек Балчыйлар чылдың-на маңаа келгеш, уруглары база оларның салгалдарынга ада-өгбезиниң чурттап чораан төөгүлүг черлери, ылаңгыя ыдыктыг Кара-Хөл дугайында чугаалап берип чоруур. Мерген Ондар, Артыш Бартан, Айдың Куулар, телекомпания «Тыва 24».